И персонажи сброшу мой новый лог. Сад скачем. И вам мы снимем. Откуда скачем? Тут. Не, ой, тут мало далее. Айде, скачи. Не, мой. Кас. Сад. Там. Сад тут скачем. Айде. А? Айде. Снимай, снимай, лежи. Скачем. Ай. Айде, не скачем, а бай на фоне купили, она купила. Айде, Иван. Да иду на голову. Как хочешь, море, айде. Не. Nemate ničeg biti strah, na glavu. Ajde još jedan put. Ajde još jedan put. E, još jedan put. No. Ajde još jedan. Imaš tu tam ribica, ali tu i tam kad dojde. Kako je? Ajde sad još jedan put skoči i onda kasimo. Ili? Kam hoćeš? A nemaju ti niš ribe, one ti pobegne od tebe kad skočiš. Da. Idi valovi. Evo ti valove, Ivan. Ej, snimat ćemo možda kako skočiš. Ko hobotnica? To vam vidiš. Niča. Ljudi hobotnica. Kako sve je? A, piće, piće, piće. Tu ima hobotnica. Ta hobotnica kje može pravi čovjeku? Ljudi, okreni kartu, ali se ne malo kartu. To smo prijeći tako. Ali ovdje možete napraviti. Prvo mi skoči. Da, to ću da. Može. Ej, tri. Možeš napraviti auto? Moreš. Ej, tri. Čekaj. I da bi možete napraviti. Ajde. Da bi ne pobežu na kartu. Ajde, tri, četiri, sat. Plivaj van. Ljudi, čudo, nauči se plivati, prav. Neće ti niš on. Thank you.
Završi kao.